Luku chubachuni mari khoroksa bupha wngwi sajwkni kailai pandani salo koktwma sukrubwi. Kokti salo Uttor Julaibari amchaini Apu Das mungwi khoroksa takhuk sajwk Anupama Dasni kailai pandano rwgwi kwrwi thamchinwi nukhungrokno ri chum bakjakha tei 21 khorokno thwi sakham bedekno yapharjakha. Kwthar salo kwthar samung bai lukurokni khao thai kaisa nakha takhuk Apu Das. Bwskangni salobo haino mo hai khe lukurokno chubai thangnai hinwi bo kok rikha tei chukjak borok chukya borokno chubachu khaina bagwi bwskango himna bagwi koikha. Choyawi naitongdi Tiprasa Times Now.